күнүнэн эпииргэ хонуннар студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин бүгүҥҥү биэригэ. Дьокуускайга Уһук Илиҥҥэ тарыыбы сүрүннээһин тематыгар семинар ыытылынна. Арассыыйа бырабыыталыстыбатын уурааҕынан быйылгы сылга социальнай гаастааһын программатынан Мэҥэ Хаҥалас улууһугар уопсайа 128 дьиэҕэ гаас утаҕа тардыллыахтаах. Бүгүн Арассыыйаҕа Госавтоинспекция күнэ бэлиэтэнэр. Дьокуускайга Уһук Илиҥҥэ тарыыбы сүрүннээһин диэн темаҕа семинар түөртэн тахса былаас сүрүннүүр органнар уонна салаа тэрилтэлэрин бэрэстэбиитэллэрин түмтэ. Тэрээһин кэмигэр гаас салаатыгар тарыыптааһын, гаастааһын программаларын олоххо киллэрии уонна гаас ситимнэригэр технологическай холбооһун тирээн турар суолталаах боппуруостара көрүлүннүлэр. Кыттааччылар итини сэргэ гааһы тиэйиигэ тарыыптарга анал эбиилэри туттууну уонна дьиэ иһинээҕи гаас оборудованиетын техническэй хааччыйыыга төлөбүрү олохтуур методиканы дьүүллэстилэр. Саха сирин гаастааһын боппуруостарыгар туспа болҕомто уурулунна, ол иһигэр социальнай гаастааһын программатын олоххо киллэрии түмүктэрэ, баар кыһалҕалаах боппуруостар уонна салгыы сайдыы кэскилэ көрүлүннэ. Сахабыт сиригэр газификация ордук сайдыытыгар чуолаан бу соҕуруу Саха сирин соҕуруу өттүн билигин социальнай газификацията киирэригэр элбэх быһаарыылары ылыныахпытын наада. Именно Саха сирин сүрүн газовай хаһаайыстыбатын быһаарар тэрилтэ Сахатранснефтегаз специалистэрэ кэлэннэр бу бүгүҥҥү көрсүһүүбүтүгэр Чэ, сүрүн боппуруостары быһаарыахтаахпыт. Балаҕан маҥнай күнүттэн уһун болдьохтоох кэмчилээһиҥҥэ нолуок көҕүрэтиитин ылыахха сөп. Бу НДФЛ сорҕотун 2025 сыл саҕаланыаҕыттан түһэрсиллибит уһун болдьохтоох олоҕу көҥүл страховкалааһын дуогабардарынан төлөөбүт страховой снустар суумаларыттан көрөн төннүөҕэ. Нолуок төлөбүрүн кээмэйэ төлөнөр страховой снустар суумаларыттан, ону тэҥэ нолуогу төлөөччү дохуота нолуоктанар НДФЛ ставкатыттан тутулуктаах диэн үп министиэристибэтэ быһаарда. Арассыыйа бырабыыталыстыбатын уурааҕынан быйылгы сылга социальнай гаастааһын программатынан Мэҥэ Хаҥалас улууһугар уопсайа 128 дьиэҕэ гаас утаҕа тардыллыахтаах. Былаан быһыытынан улууска күн бүгүн тюрдон аҕыс ыалга гаас тардыллыбыт, онтон уон ыалга күөх төлөн холбоммут. Улуус кинигэр Аллараа Бэстээххэ, Майаҕа, Ходоро, Бастакы Тыыллыма уонна Баатара нэһилиэктэригэр гаастааһын үлэтэ ыытыллар. Социальнай гаастааһын программатынан быйылгы сылга ордук Аллараа Бэстээххэ уонна Майаҕа баар саҥа кварталларга гаас ситимин тардыыга көдьүүстээх үлэ ыытыллар. Майаҕа Маамыкаан кварталыгар икки уулуссаҕа гаас ситимин тардыытын үлэтэ тэтимнээхтик барар. Биһиги Ады Дмитриева диэн уонна Бачим Байымбал диэн уулуссаҕа турабыт. Онно бу улахан распред үлэтэ хаҕаламмыта. Ааспыт ый ортотуттан Аҕаламмыта уонна бу ый бүтүүтэ түмүктэниэхтээх. Бүгүҥҥү күннээххэ биир стояк уже таҕыста. Уопсайа манна 22 стояк тахыахтаах. Социальнай гаастааһын программата күн бүгүн икки хайысханан үлэлиир. Ол курдук 2010 сыллаахтан Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын 104 нүөмэрдээх уурааҕар олоҕурбут 105 тыһыынча солкуобай сууммаҕа диэри субсидиянан туһаныы, онтон 186 нүөмэрдээх уурааҕынан бигэргэммит комплекснай гаастааһын программата 2026 сылтан олоххо киирэн үлэлиир. Комплекснай газификация 202 тыһыынчаҕа дылы көмө оҥоһуллар. Бу манна газовиктар бэйэлэрэ проект стояккын таһааран, проеккын оҥорон, оһоххун туруоран, дьиэҕэ дылы тардан холбоон биэрэллэр. Онтон дьиэ иһинээҕи ититии систематын туһанааччы бэйэтэ уйунар. Комплекснай гаастааһын программа көмөтүнэн биир бастакынан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэрэ, элбэх оҕолоохтор, маҥнайгы группалаах инбэлииттэр, инбэлиит оҕолоохтор уонна кыра дохуоттаах ыаллар туһаныахтарын сөп. Аан бастаан газовай учаастагы кытта баран договор түһэрсэллэр. Ол договор түһэрсэн бараннар биһиэхэ социальныйга кэлэн заявление суруйаллар материальнай көмөҕө. Ол заявлениебытын биһи министерствоҕа ыытабыт. Ол министерствоҕа тиийэн бу дьоммут бигэргэнэллэр. Быйылгы сылга бу этиллибит материальнай көмөнөн улууска уопсайа 17 ыал туһаныаҕа. Онон гаастааһын үлэтэ тэтимнээхтик ыытыллар. Дьон-сэргэ саҥа дьиэлэри хото туттаннар, быйыл дьиэлэригэр күөх төлөнү холботуохтара. Зоя Герасимова, Мэҥэ Хаҥалас, Майа. Быйылгы Кэбээйи оройуонун Кэбээйи сэлиэнньэтигэр ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕар 16 регламеннаах объект туппуттарын туһунан Саха сирин бырабыыталыстыбатын председателин солбуйааччы Сергей Местников иһитиннэрдэ. Олор ортолоругар үгэс буолбут балаҕаннар, ураһалар, алгыс сиэригэр-туомугар уонна күн көрсүүтүгэр аналлаах тутуулар бааллар. Олоҥхо ыһыаҕын историятыгар быйыл аан бастаан гастрономическай бэстибээл ыытыллыаҕа, саха норуотун уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах төрүт омуктар астарын-үөллэрин билиһиннэрэргэ 12 оройуон биллэрдэ. Бэстибээл ситиһиилээх буоллаҕына, эһиилгэттэн сүрүн конкурс программатыгар киириэҕэ. Кэбээйи улууһугар ыытыллар үс өрүс тардыылаах уочалгый куттаах Кэбээйигэ Саха сирин тэбэр сүрэҕэр диэн норуот бүттүүн бырааһынньыга олоҥхо ыһыаҕа саҕаланна. Бүгүҥҥү программа хайдаҕый, бу кэмҥэ туох буола турарый миэстэтиттэн биирдэлээҕим Дьулус Иванов холбонор. Дьулус, дорообо. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, дорообо Александра, чахчыта биһиги бу Кэбээйи ытык сиригэр баарбыт, ыһыахтыыр түһүлгэҕэ, чуолаан уус түһүлгэтигэр билигин манна аҕыйах мүнүүтэннэн үөрүүлээх арыллыы буолуоҕа. Тон саамай ыһыахха буоллун, ханнык баар тэрээһиҥҥэ бу түһүлгэ киин буолар, үгүс дьон болҕомтотун тардар. Онтон дьэ түһүлгэни көрөр эрэ буоллахха бу кытыыга бастыҥ уус-уран оҥоһуктар дьон-сэргэ дьүүлүгэр тураллар. Онон хас биирдии көрбүт, кэлбит ыалдьыт маны барытын көрүөҕэ. Уонна да уустар, маастардар эмиэ барытын сиһилии кэпсиэхтэрэ. Үөрүүлээх арыллыытын сүрүн режиссера Семен Ноговицын. Мин аттыбар бар Семен дорообо. Үтүө күннэн булуохтун Сахам сирин олохтоохторо. Дьарым кэпсээ арыллыыбыт туһунан. Оттон арыллыы туһунан кылгастык кэпсиир буллаххына, бу Кэбээйи иһирэ-уота күкүр ууһунан биллэр. Уһулигин буллаана бу күкүр уус кини хайдах ууһанарын матыыбын эмиэ бүрүүлээх арыллыыта киллэрдибит. Кини буллаҕына симэх оҥорор. Бу олин буллаана мукучу үҥкүүһүттэрин бөлөхтөрө буллаҕына үрдээх үчүгэйкээн уус үҥкүүтүн туруордулар. Уонна дьэ бу үҥкүүнэн симэх уһаарыллан тахсыахтаах. Олус үчүгэйдик өттө токуйдаатыбыт. Маны буллаҕына Кэбээйи улууһара буолбакка эрэ биһиги Чурапчылар сыстаммыт бу тимир ууһугар кэлэммит тэҥҥэ үлэлэһэ сылдьабыт. Кыһыҥҥаттан саҕалаан үлэни ыытаммыт дьэ доҕоостоох кэммит кэлэн долгуйа турабыт. Олус үчүгэй махтал эйиэхэ, оттон онно билигин сүрдээх сүдүк бэлэмнэнэргитигэр диэн этэбит. Астык бу күн-дьыл туран биэрдэ диэн этиэххэ наада буолар, ону көрөрбүт курдук бары оттон бүтэһик түһүмэххэ Бэлэмнэнэллэр саха ханаала барытын эһиэхэ көрдөрүөҕэ, устуохпут. Онтон сарсын эмиэ быһа эпиири көтүтүмэн 11 чаастан уонна бу күн устата эһиэхэ барытын сиһилии кэпсиэхпит. Бүгүҥҥэттэн программалар хаҕаланнылар, ыалдьыттары көрсүү уонна бу түһүлгэлэр арыллыылара. Манан иһитиннэрии бүтэр Александра. Дьулуска махтанабын, соннары салгыыбын. Ленскэй оройуонугар ыксаллаах быһыы-майгы эрэһиимэ уһулунна, улууска айылҕа бары баһаардара умуруорулунна. Итин сэргэ атын улуустарга термоточкалар ахсааннара улаатта, бүтэһик суукка иһигэр этиҥнээх ардах кэнниттэн 13 саҥа баһаары буллулар. Бүгүн күҥҥэ өрөспүүбүлүкэ аҕыс оройуонугар барыта 33 ойуур баһаара үлэлиир. Ону олортон сүүрбэ алтата ыраах ыарахан суоллаах-иистээх сиргэ күөдьүйэр, онон сибээстээн умуруорууну тохтотор туһунан быһаарыы ылынна. Үлэ Мииринэй, Нерюнгри, Кэбээйи, Таатта уонна Эбээн-Бытантай оройуоннарыгар сэттэ термоточканан ыытыллар. Саха сиригэр Өлүөнэ муостатын уҥа кытылыгар Уһук Илин транспортнай каркааһын тутаах эбиэгэр үлэ тэтимнээхтик барар. Муоста уҥа кытылыгар 19 тирэх киирэр. Хас биирдиилэрин төрдө сүүрбэ 32 буранабивной 4 метрга диэри уһуннаах сыбаайаттан турар. Билигин биэс тирэх төрдө толору бэлэм, буурдуур үлэ уонна бетоннааһын өссө биэс тирэххэ сэргэ ыытыллар. Олортон үһүгэр үлэ түмүктүүр кэрдииһигэр киирдэ. Оҥорон таһаарар сыахтарга уонна аһаҕас былаһааккаларга арма каркастары таһаарыы тэрилиннэ барыта түс сүүсчэкэ единица оҥоһулунна. Сэргэ муоста уҥа кытылыгар буору кутуу салҕанар. Саха сирин 1300-тэн тахса байыаннай сулууспалаахтарга уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин чилиэттэригэр ааспыт ыйга психологическай көмө оҥоһулунна. Исписэлиистэр балтараа тыһыынчаттан тахса биирдиилээн уонна бөлөх дьарыгын ыыппыттар. Ону таһынан, бу нэдиэлэҕэ улуустарга киин кэккэ филиалларыгар уонна офистарыгар бойобуой дьайыы бэтэрээннэрин күнүгэр аналлаах тэрээһиннэр буоллулар. Манна экспресс-тестеры, консультациялары уонна кэпсэтиилэри ыыттылар. Кыттааччыларга анаан психологическай реабилитация саҥа ньымаларын көрдөрдүлэр, экспресс-тестэри уонна кылгас кэмнээх консультациялары ыыттылар. Санатабыт, Дьокуускайга уонна филиалларбытыгар байыастарга уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр анаан бөлөҕүнэн дьарыктар, индивидуальнай консультациялар, анабыл үлэлэр ыытылла тураллар. Дьокуускайга 31 91 09 нүөмэринэ үлэ чааһыгар суруттарыахха сөп. Мантан улуустааҕы филиалларбыт үлэлэрин эмиэ билсиэххэ сөп. Бүгүн Россияҕа Госавтоинспекция күнэ бэлиэтэнэр чуолаан отойун үс күнүгэр 1936 сыллаахха Совнарком суол ботуруульнай сулууспаны тэрийэр туһунан урааҕар илии баттаммыта. Тоҕуһун сыл устата биэдэмстибэ аата хаста да уларыппыта эрээри, сүрүн соруга суолга куттал суох буолуутун хааччыйыы уларыйбат. Бүгүн Саха подразделениета гар 605-тан тахса киһи үлэлиир, олортон аҥаара чопчу республика суолларыгар сулууспалыыр бырааһынньык күнүгэр уһулуччулаах үлэһиттэргэ Судаарыстыбаннай наҕараадалары туттардылар, онтон куорат олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар олохтоох ГИБДД куорат киин уулуссаларынан ретро массыыналар авто сүүрүүлэрин тэрийдэ. Бу бүтэһик үс сылга дьон өлүүтэ туохтан кыччаан эрэр урукку сыллардааҕар. Оттон төрүөтэ диэн бу суолбут испит туруга көнөрө, дьон бэрээдэгэ тупсара онтон тутулуктаах. Ото уонна бу биһиги сотрудниктарбыт үлэлэрин күүскэ ыытаннар пропаганда өттүттэн буоллун да уонна суол-иис өттүн качествотын көрөр суоппардары кытта үлэ күүскэ барар буолар. Ол аварийность үчүгэй буолан турар. Саха сиригэр 26 выпускник биир кэлим экзамени 100 баллга туттарда. Чурапчы оройуона аан бастаан 100 баллаах оҕо ахсаанынан иккис миэстэҕэ таҕыста. Быйыл кэлим экзамени 26 оҕо 100 баллга туттарда. Бу бүтэһиктээх сыыппара буолбатах. Тэҥнээн көрдөххө, былырыын 17 выпускник 100 баллга туттарбыта. Бу көрдөрүү улахан үүнүүнү туоһулуур. Быйыл Чурапчы оройуона аан бастаан иккис миэстэҕэ таҕыста, манна үс оҕо 100 баллаах. Урут иккис миэстэни Мирнэй уонна Нерюнгри оройуоннара ылбыттара. Быйылгы көрдөрүү Чурапчы улууһугар үөрэх хаачыстыбатын үрдэтэр үлэ күүскэ ыытыллыбытын көрдөрдө. Тыа сиригэр да үрдүк көрдөрүүлэр истиһиэххэ сөп эбит диэн Ил Дархан Айсен Николаев бэлиэтээтэ. Киин куоракка ортотугар Россия араас эрэгийиэннэриттэн оҥорон таһаарааччылара бэйэлэрин продукцияларын мүөт дьаарбаҥкатыгар билиһиннэрдилэр. Дьаарбаҥкаҕа Хайалаах Алтайтан, Башкирияттан, Приморьяттан, Абхазияттан уонна Саха сириттэн мүөт араас көрүҥэ атыыга турда. Куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара мүөт араас көрүҥүн боруобалаатылар, атыыластылар, ону тэҥэ иитии чааһыгар туһалаах сүбэлэр ыллар. Маны таһынан атыы-кутуу сиригэр чэй, барыанньа арааһа, фрукта эгэлгэтэ эмиэ баар. Дьаарбаҥка атырдьах ыйын 15 күнүгэр диэри үлэлиэҕэ. Күнүскү хонуммут итинник аныгыскы эпиргэ көрсүөххэ диэри.